Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Mikey, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada user YO6K, Jasmine Rivera, Marisa Mangalindan kan Carmela Dasalia Valdez. Happy birthday kani insan ko Elsie Santos Gumaro dita UAE. Makablaawan pa'y amin a relatives ko dito'y Quirino Isabela, di Santos, La Morena, Pablo kan Ganier family from Gina Santos, the Kingdom of Saudi Arabia. Nanay Clarita Delfin, Manang Delia Velasquez dita Jadi, Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Pamilyak dita Nagilian La Union from Imelda Velasquez ti Riyadh, Saudi Arabia. Anak ko ani Maria Velin Kianyo from Violeta Tabin iti Cyprus. Makablaawan ti Manangan kan Villanueva family, especially nilakay ko ani Ador Manangan. Anak ko ada June, Johnny, Jason kan Jerry from Carolina, Manangan. Shout out kada Rex TV 6479 kan Mary Joy Dulnuan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Mikey. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Mikey, ngam dispensaram tajakon inlanad ti address ko. Adamot padas ko kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Padas ajak tupulos malipatan.
Padas apatsek ang mga paay iti kirad ti pakinakam kan mamagbalin anatibker kadagiti posible apakapasamakan na. Saan ko nga idawdawat ang mapasaran ti sabali ti padas kumanang taamok ang narigat. Tilaang kayat ko nga ibaga ket no bilang laeng agbalindan tumad ko maakas kanyak. Tapno saan da nga agbanag ang nakakaasi, kan tapno saan ang nakarkaro a kumapoy, ti pakinakamda. Rugyak nga rudan manang, ti agsalaysay. Mikey, nangag mo ka diti damag iti radyo? Saan pa, Amanda? Anya ayat ti madamag? Ada ka no dumtang anapig sa Bagyo. Kat aglandfall dito lugar tayo. Anya? Bagyo manen? Sapay no napig sa ti bagyo. Ngumato ti danom kat malayos tayo manen. Ngarud Ay, inton ka ni kadwa ka no aglandfall. Sapay ko matagbaliw ti direksyon na kat kumapsot matlaang ti Bagyo. Sapay ko talagang amin ang makapadanag no adadumta nga bagyo. Agbaliw ko mati direksyon na tapno saan tayo unay ang maapektaran. Ngam masapul ang nakasagana tayo lata iti kakastoy a sitwasyon. Wan nga rod, masapul nga agsagana tayo manen. Tinasayat, yimpakit-akit din nagiti gamit ta. Tapno nakasagana, no kas pangaringan masapul tayo manen nga agbakwit. Mapantangaro din agatang kadagiti kasapulan diti balay. Kan dagiti masapul nga awitan, no kas pangarigan agbakwit tayo. Ay, makapadanag man ang tikastoy. Di ka unay agdanag, Amanda. Ada ka si ti Diyos. Amo ka din na tayo baybayan. Ken masapul nga ada kontak tayo kadagiti kapamilya tayo. Kastamutan kadagiti gagayim tayo. Tapno amo tayo ti sitwasyon ti tunggal maysa. Nagado ti tao. Agpanpanik baying dan, Amanda. Talaga akas tat mapasamak. Amuda ngamin anapig sa tidumtang abagyo. Isong agpanik baying da. Sige, mangrugita mo tan ang mga alakadagiti kasapulan ta. Mga alata ka tagiti toiletries, kan makan. Wen, importante dagita. Kan masapul ta ti batteries. Kastamot dagiti makan asaan ang mabit ang maperdi. Nangro na siguro ti delata. Ang mga numaawanan ti kuryente. Santan mga alakadagiti masapul nga ikabil pa iti ref. Wan madadaan lang dagita. Kan gumatang tayo ti kanayunan na flashlight. Nayunan tamutan ti battery para iti emergency. Wala, mangrugita ka rodan nga grocery. Ang mga nod adunton ti tao inton madamdama. Alang nga rodan, kabayatan na di pa atidog ti pila iti cashier. Amanda, napan ko kinita di kanal itiligod ti balay tayo. Amangan ko nakbabarado ng saan met. Ni, apay nga agim impake ka. Wan amumot nga dadagiti pasat ti balay tayo asaanan analagda. Nakabutbutan. Nagpigsa ti todo kan angin. Ang mga noon niya ti mapasamak. Awan mo't siguro ti daga sa mapasamak, Amanda. Di kagda nagunay. Ay na, sa anak mo't lang makaturog no kas nakapigsa ti bagyong. Anyang tanong pumanaw tapay lang di ti balay. Mapantapay lagpak ni evacuation center. May mayat la ijayan. Nakasigurado tan. Ngam di agdanda nagakakastoy. Sa bagay, gusto ka, Amanda. Tinapatag, natalgad ta. Damat dyan nakasagana nga evacuation center. Sigurado ak nga doon kadagiti kalugaran tayo ti adda ijay. Posible day ta.
Nangruna kat kaput-putang nga agpaiso. Tama nga nung umato man ti danom. Kat malipos man ti kalsada. Nakarkaro na dita makapanaw dito eh. Ala nga Rodan Mikey, kita mo nagiti importante nga alaam. Naimpaki ko nagiti daduma mabalinta nga alaan iji evacuation center. Alang nga rod Amanda, tapno makapanaw tan dito eh. Adong agpaison dagiti kalugaran tayo nga adda dito evacuation center, bakit? Kunakon kat, talaga mabutang dan, tanagpig sa titudo kan angin. Naglandfall nga minan na talaga ti bagyo. At least, adatan iti safe a lugar. Awanan ti rumbang apagdanagan ta. So na lang tadyak makaid namang pampanunot iti balayta. Sapay la kuma, tawan ti madadahil iti balayta. Iti dayto nga dadalapos ti bagyo. Uray siyakmat. Pampanunutok mo't di balay ang napanawan ta. Naman niya nga iti maaramid ta. Maamuan tan tulat tan tinapasamak inton makaawid tan kalpasan ti bagyo. Agkararag tayo asapay ko ma. Tapumanawon adagos tayo ti abagyo. Kan awan unay ti madadaol asan ni kwa. Kan babbalay. Sapay la kuma Amanda. Ala, ornusan tan dagiti imot ta nga imay diti evacuation center. Iti daydi nga isasangbay ti bagyo manang Emmy, kapilitan anapan kami nagpakni iti evacuation center. Malaksid ngamin adaanan saan pa'y akongkreto ti balay mi. Isu nga adda dagiti pasat na anarukupan nga amken mi akella at amadadael no kasjay nga adda sumangbay anapigsa nga angin kantudo. Malaksid pa iti dayta, masansan nga aglayos iti lugar mi manang. No dadduma, uray awan ti bagyo, no awan sarday ti tudo, pasaray ngumato ti danom. Kastamot laeng no agipaluspos iti danom ti dam nga asidag iti lugar mi manang. Iso akay kayat mi wenno nairuam kamin nga agtalinaed iti evacuation center. Kabayatan ti kaadami iti evacuation center, kanayon met amadandanagan ken aglalaok ti mapampanunot ko. Oh, apay Mikey, kasla na kaununag ti pampanunutan. Okay ka lang? Madandanagan na kami iti balayta Amanda. Uray siyak mata. Nangruna ka talaga nagpigsa ti tudo. Manungal daw na kasto ti panawon. Saanan ang naka-eskwela dagiti ugbing. Uray dagiti agtrabaho akasken ka. Saan kayon ang nakasarek iti trabaho yo? Wan nga rod. Sapa di balayta ti kaunaan asan ni ko na ipuntar ta. Kalpasan ti panagkalay sata. Pudnot ako ng Mikey. Ngam napatpatag ti biyag tayo, ngam iti anyaman asan ni kwa. Ti balay kat matarimaan, ngam ti biyag, saanan ang maisubli, no bilang taadadakas ang mapasamak. Masapol nga agbalin tayo anatibkar kadagiti kakastoy a sitwasyon. Maapay mo't namin nakastoy ti lugar tayo Tunggal ada naping sa abagyo. Malayos tayo pa'y. Makapakapsot at talaga a panunutan. Aganos ta Ti importante, awan ti dakas ang mapasamak kada tayo kadagiti kakalugaran tayo. Balong masulbar tungot laang dagiti masaklan dahiti a problema diti lugar tayo. Wan nga rod.
Kan sapay kumatawan ti nadadaal iti balay. Gapo iti kinapig sa ti angin kan tudo na. Ninanawe na mo ti mauawag. So batak, tama nga na importante ti bagana. Hello, Nana Wena. Nakaawag kayo man. Wan Mikey, dyan ngamin balayo. Ha? Apay, Nana. Anya tinapasama kiti balay mi. Gapo iti kinapig sa titudo kan angin idirabi eh. Nakita mi itay bigat anaperdi ti atupyo. Kastamat anarba ti may sapas ti paderyo iti likodan ti balayo. Anya? Diyos ko. Anya hamutan. Naimbaglangan at awan kami dita, Nana. Ay, wan nga ron barok. Naimbag ta nagbakwit kayo. Iso nga imawagak tapno amuyo tinapasama kiti balayo. Sana balit aki mapsot mo tandi todo, Nana. Awan mo tandi angin. Amangan numabalin kami nga agsubli kadag iti pagtaengan minton bigat. Da kayo nga eh. Kumusta kayo, Met? Awan ti pagdanagan nyo kada kami barok. Tanasaya at ti kasasaan mi di balay. Malaksit nga min ang konkreto. Nairanta pa yan na ingato ti balay. Iso asan kami anapektaran nga uray no naglayos. Sa bagay mo't kit diyan, Nana. Agyaman na kiti panang ipakaamoy iti napasama kiti balay mi. Awan anyaman na barok. Di kagdanag. Maurnos tumod laki amin. Ay, sige nga rudan Bye! Bye, Nana. Oh. Isumot lakas taon na iti panagdanag ko'y darabi. Adamot gaya mo dakas na napasama kiti balay mi. Sa bagay, medyo kimapsutan ti todo. Mapalubusan kami matngatan nga agsubli iti pagtaengan mi inton bigat. Sino ti ko na mga imawag kan kalakay? Ni Nana Wena. Di ka arubat ang aday ti bangir a kalsada. Impadamag na nga da ka nun ay tayab ng atop ti balay tayo di kang itingitan tinapig sa atodo kan angin idirabi. Kan adapas at ti pader tayo anarba. Ay, Diyos ko, kunakon kat. Isumot lang aggagarak ng agbakwit idi. Tadagayam kasi ang mapasamak. Naimbaglakit din tawan tayo di balay. Wan nga rod. Agyaman tayo ti Diyos tayo salbar na tayo ti paggad. Kat isuda ngay, kumusta da? Sa bagay, konkreto ti balay da. Kan nairanta na ipangato idi pinatakder da. Iso nga ure aglayos, okay lang ang kadakwada. Nasayat da ka no, Amanda. Sa bagay, medyo kimapsutan ti bagyo. Mapalubusan tayo mo't siguro ni agsubli kadag iti babalay tayo inton bigat. Tapno maurnos tamot ti balay ta na dadaal. Sigurado nga ado ka dagiti alikamon ta tinabasa. Sa bagay, okay lang dayta. Tinapatag, naisalbar ta iti paggad. Gusto day tangin baga, Amanda. Makita tanto. No, kasano kadakkel ti damage. Apaman na makaawid ta. O sige, agina nata nga rudan. Sigurado ang makaawid tayon inton bigat. Mikey, gaputan nagsardangan ti bagyo. Mapalubusan tayo kanon nga agsubli ka dagiti pagtaangan tayo. Nasayat mo't no kasta, Amanda. Ala, ornusan tan dagiti mayawid agamit ta. Manang Amanda! Sa dino ti papanan nyo. Agawid kami, Nikki. Mabalinan ti agsubli ka dagiti balay tayo ta medyo insir na atnan.
Ay, di saan kayo makita? Saan ka ngagdanag, Nikki? Tanada panawon mi. Pasyaran da kanto iti balayo. Wan Nikki, tapno agi istoryata yung tumanan. Agpaiso? Thank you, Manang Amanda. Manong Mikey. Awan na nyaman na. Aganad kayo ti panagawid yo, Naimbag lang ta naamam mo kayo, Manong. Manang? Naibagamot kada kami ni nanang mo no sa dino tayo ti balayo. Isong umay da kanto sa rungkaran. Uray da kami, naragsak kami matanam amuda ka Nikki. Agsingsingpot ka kanayon. Iti day di adim malapos a bagyo, napasamak ti saan mi aninamnamak ni Amanda nga asawak man ng Emmy. Adun ti bagyo a napasaran mi, ngam saan a nadadael ti balay mi. Namin anon a nalayos, ngam nagtalinaed ti amin apasat na. Iso akas taunay ti danag ko, idi inyawag ti baket a kaaruba mi, a naitayab ti atep ti balay mi, ken adda narba apasat na. Naimbaglaangan ta iti sumaruno nga aldaw, si Maya atan ti panawen, kat pinalubusan da kami nga agsubli kadagiti pagtaengan mi. Kasta unay ti panakalpay ti abaga mi nga agasawa manang, apaman a nakita mi ti damage ti balay mi. Iti ngamin a pagdarikmat, napukaw akas laasok ti naipundar mi iti asawak. Unay matindi ka sa nagbanagan ti balay ta, Amanda. Wen nga rod, nagado ti nadadaal. Naitayab ti atap. Narba ti pader iti likod ti balay. Iso nadadaal ti pasit ti kusina, ken salas tayo. Nagsakit a panunuto na kasto'y tinapasama kiti balay tayo. Ngam ti pagyamanan talaangan, katawan ti dakasa na pasama kadata. Sa bagay, husto ka. Material ba naglaang tinapukaw? Ngam no ti biyag ta tinapukaw. Jack lamon. Isarumbang latang agyaman tayo ti Diyos. Wen Mikey, tinasayat, ag tinulong ta bumangon manan. Kabailan ta dahi ti apanubok adimteng kadata. Wan Amanda, husto ka. Masapol naman kita tayo ti karpintero. Ipa-estimate na naman ti magastos iti pan nakatarimaan ti balay ta. Amanda, ato iti estimate ti pan nakatarimaan ti balay ta. Ha? Nagdakkel mat gayam ti magastos, lakay. Wan nga rod. Ado nga mintinas ka na matarimaan. Ken saan la day ta? Awan pa'y di ta ti bayad ti labor ta garamid. Ang mga no kontrata pa'y ti mapasamak. Bakit? Lakay. Ang sa nabali. Tinapatag. May paaramid ta. Ken mapalagda day ti balay. Tapno awan ton ti pagdantanagan ta. No bilang adan tumanindom nga bagyo. Planok mo't nga ipangato pa'y basit ti balay ta. Iti kasta. Oray no aglayos. Santa basta maapektaran. Panyan day ito napasamak, Mikey. Saan ta ninamnama akas to iti pagbanagan ti amin? Talaga kasta Nakarkaro pa'y dagiti daduma. Tanapokawan da lang arudan iti patpat ganiti biyag. Naperdi pa iti balayda. Agraman sa nikwada. Iso ang nagasat tapay lang Amanda.
Takas to'y lang tinapasamak ka data. Sa bagay, agpaisot ako na Mikey. Ala nga rod, kasarita man na imbag di mga rami di ti balay, tapno marugyandan. Kakaiso na amayaton ti panawen. Ay na, talaga gayam adakkel tinadadaal iti balay yo Mikey. Jaklaim pagarop. Wen nga ron, nana. Oray da kami kan na Amanda. Naklaat kami mat idi nakita mi akas to'y gayam tinagbanagan ti balay mi. Ay, talaga nga adumanan ti na perwisyo na iti abagyaw. Ay wen, ada ka din nakasaritam ang mga ramid iti balay yo. Adayin hinyero ngayon rekomenda di gayam ko, nana. Naimbaglangan ata nasingpot mo't idi nakasaritak. Masyan nga rod kada kami. Idi nakita na ti dadaal ti balay mi. San abale, tabaterial laang aba nagtinapukaw kada kayo. Saan ati biyagyo? Lagasat kayo pay laang. Taawan kayo idi napasamak dayta iti balay yo. Uwan nga rod, nana. Talaga ngamin nga impilit ni Amanda idi. Amapan kami laangan iti evacuation center. Ngamti agtalinaid kami dito balay. Siguro, agparparik na kan kuha na kastoy ti mapasamak. Basta di tayo sardayan ti agkararag. Tulungan na tayo ti Diyos. Dayta ti kanayon nyo at tandaanan, Mikey. Dandanin malpas ti balay yo, Mikey. Ang mga nito na may alawas, malpasan da ito'y. Agpaiso, engineer? Wen, Mikey. Nalaing dagiti tao nga agtrab-trabaho. Oh, agyaman na kititulong yo, engineer. Nagdakkalagin awa para kada kami ti serbisyo yo. Awanan yaman na, Mikey. Agingkat makaipayak iti tulong. Pakaragsakak matan. Engineer, talaga nagdakkel kayo at tulong kadagitikas kada kami ang nadadailan. Mikey, dayta ti trabaho mi. Ti mangipaay iti serbisyo aginggat kabaalan mi. Diyak mo, no kasano ang makasubadak iti kinasayad yo kada kami, engineer. Agraman dagiti tao yo. Nagsisingpet da. Agtrabaho da iti husto. Saan da man ang gundaway akas kadagiti dadduma. Nang runa na amuda nga awan ti amo iti construction ti agpapaaramid. Amom ka di, no anya ti inyo unay ko kadagiti trabahador ko. Ti agtrabaho da iti patas. Diyak kaya jay lukun da pay lang dagiti tao nga agkasapulan. Agyaman akmanan, engineer. Katnam na maag nga paman amalpas ti balay mi. Makarugi kami matan ka ni bakat ko. Kat agsublin iti normal ti panagbiag mi. Amanda, nakasaritak na engineer. Dandanin malpas ti balay ta. Bilibak nga rod iti naalam nga agtrabaho. Nagpartakda ken pulido ti trabaho da. Sana kas kadagiti dadduma ano por diya ti panagsweldo da ay ayaman da ti trabaho da. No kontrata met paspasan da uray saan pulido ti trabaho da. Nagasat ta nga rod, Amanda. Takas ken ni engineer ti nasarakan ta. Ada puso namang tulong kadagiti agkasapulan. Iso abantayan na naimbag dagiti trabahador na. Iso aday jay. Saan lang nga napartak ti patrabaho, pulido pa eh. Ay na, agyaman ta iti Diyos. Taimpayan na ta iti tao amang tulong kan naasi iti pada na a tao.
Saan laang akwarta amaala na tinapadagkan kwa na. No di pa'y kat ti pagsayaatan ama ipaay na kadagiti agpaaramid kan kwa na. Makamun ni Apo amang subad iti kinaimbag ni engineer. Sabay ko ma, tado pa'y tagpatrabaho kan kwa na. Ta-deserve na amin na parabor ang may paay kan kwa na. Pudnot ako namlakay. Ay na, excited ako na malpason ti balay ta. Mababainak ngaminan ka ni kabagis mo, iti pan nakipagnaad ta kadakwada. Kabayatan amar-aramid ti balay ta. Amanda, nasingpat ti kabsat ko. Agaraman ti asawa na. Napanagnikamot day ta. Kabayatan ti panagnaad ta kadakwada. Iso ang nagasat ta. Tanapalawlawan ta kadagiti nasasaya at ken nasisingpat a tao akas kadakwada. Nagastos mi man ti urnong mi iti pan nakatarimaan ti balay mi, anadadaal ti bagyo. Awan anyaman naman ng Emmy. Tati kwarta na aramat mi, sigurado a masukatan matlaeng, basta aggagat kami nga agasawa. Pudno ang makapaupay ti kasdi a pagteng. Ngaming kagumaan mi kani Amanda tinagbalin a positibo, tadi mi kayat ti paidagal iti panubok adimteng kada kami. Dayta ti kayat ko ama ibinglay kadagiti dumdumngag. Itamanang nakasubli kamin iti balay mi. Kat ininot meten a makabangbangon kami, manipod iti didigra asimmangbay kada kami. Kadagiti naglabas a kalamidad iti pagilyan. Patsyak nga ado ti makarelate iti insalaysay ko. Ngamkas iti nakunak, masapul ko mga agbalin tayo a natibker, kan saan tayo amaawanan itinamnama. Kang ronaan ti amin, di tayo makalipat ako mararag itinamarswa. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Mikey. Pagayam a Mikey, pudno ang nagkas ang tinapasamak kada kayo. Ngam saan kayo anaawanan itinamnama iti asawam. Nagtinulong kayo abimangon, kenang sarangat iti dimteng apan nubok iti biagyo. Ket saludo ak kada kayo iti kasta nga inaramidyo. Nagasat kayo ta tinarabay na kayo ti Diyos. Adda inaramat na atat tao ang nagbalin nga instrumento amang tulong kada kayo. Di yung arod sardayan ti agyaman iti Diyos, gapu kadagiti parabor, ken pannarabay nga ipapaay na iti pamilyayo. Agtalinaed kayo kumaan na pakumbaba, ken nasayaat iti padayo a tao. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asa